Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Indra Jaya dengan NIM 5624-22010. Saya dari Prodi Pendidikan Teknik Mesin Fakultas Teknik Universitas Negeri Gorontalo. Baik, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat kepada Nabi. Baik, pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan tugas dengan mata kuliah pemesinan CNC dasar mengenai apa itu panel kontrol mesin CNC dan jelaskan panel kontrol mesin CNC. Baik, langsung saja. Yang pertama yaitu apa itu panel kontrol mesin CNC. Panel kontrol mesin CNC adalah bagian penting dari mesin CNC yang digunakan untuk mengoperasikan dan mengendalikan mesin tersebut. Panel kontrol ini biasanya berupa papan atau layar yang menyediakan antarmuka pengguna untuk memasukkan perintah, mengatur parameter, dan monitor operasi mesin CNC. Panel kontrol mesin CNC biasanya memiliki tombol perintah, layar sentuh, dan tampilan grafis yang memungkinkan operator atau pengguna untuk melakukan berbagai tugas seperti memprogramkan pergerakan dan perintah mesin CNC, mengatur kecepatan pemotongan alat potong dan parameter lainnya, memulai menghentikan mesin CNC, memantau status dan kondisi mesin saat bekerja, dan yang selanjutnya memecahkan masalah atau melakukan perubahan saat diperlukan. Panel kontrol ini memungkinkan pengguna untuk secara efisien mengoperasikan mesin CNC dan menghasilkan produk yang sesuai dengan perancangan yang diinginkan. Keberadaan panel kontrol mesin CNC memungkinkan otomatisasi dan presisi dalam proses pemotongan, pengukiran, atau pemrosesan material lainnya. Panel kontrol mesin CNC adalah antarmuka fisik yang digunakan oleh operator atau pengguna untuk mengendalikan mesin CNC. Panel ini memiliki berbagai tombol, layar, dan kontrol yang memungkinkan penggunaan untuk mengatur berbagai parameter dan fungsi mesin CNC. Berikut ini ada beberapa komponen umum dalam panel kontrol mesin CNC. Yang pertama, layar. Panel kontrol biasanya dilengkapi dengan layar LCD atau layar sentuh yang menampilkan informasi tentang status mesin, program yang sedang dijalankan, dan parameter yang dapat diubah. Yang kedua, tombol pengendalian. Tombol-tombol ini digunakan untuk mengontrol pergerakan sumbu, memulai, menghentikan, atau menjeda mesin, serta untuk memilih metode operasi seperti manual atau otomatis. Yang selanjutnya itu jog wheel. Jog wheel atau roda pengendali digunakan untuk menggeser perlahan pergerakan sumbu mesin untuk pengaturan presisi. Selanjutnya itu keypad. Keypad atau papan tombol angka digunakan untuk memasukkan data seperti koordinat atau nilai parameter. Selanjutnya emergency stop. Tombol darurat ini digunakan untuk segera menghentikan mesin dalam situasi darurat atau ketika diperlukan. Yang selanjutnya mode selector. Ini adalah kontrol yang memungkinkan pengguna untuk memilih mode operasi mesin seperti mode manual, mode MD, manual data input, atau mode otomatis. Yang selanjutnya itu kontrol spindle. Kontrol ini digunakan untuk mengatur kecepatan dan arah putaran spindle yang menggerakkan alat penghitungan. Selanjutnya indikator status. Lampu indikator memberikan informasi tentang status mesin seperti apakah mesin dan keadaan siap atau sedang bergerak. Selanjutnya tombol everett. Ini memungkinkan pengguna untuk mengatur kecepatan pemotongan lebih cepat atau lebih lambat daripada yang ditentukan dalam program. Selanjutnya pemilihan alat atau tool chain. Jika mesin dilengkapi dengan sistem penukar alat otomatis, pemilih alat digunakan untuk mengganti alat pemotongan. Semua komponen ini bekerja
Sama untuk memungkinkan operator mengendalikan mesin CNC dengan presisi tinggi, mengatur program pemotongan, dan memantau status operasi. Panel kontrol mesin CNC sangat penting untuk menjalankan mesin ini dengan efisien dan akurat. Baik, mungkin itu saja materi yang saya paparkan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan saya akhiri dengan ucapan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Speaks for itself. If you don't think that we're right for each other, then please don't let history repeat itself. 'Cause I want you, I want you. There's nothing else I want. 'Cause I want you. It's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you. It's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you.